افتتاح الشوروم نتاعنا جديد تحديدا، قلنا باش نحلوا شوروم جديده في بوم هلا. سامسونج برشا جي تومسون لا مارك نتاعنا دي كيف تلقى الميكرووند toute la gamme. هاي الميكرووند اوركسترا كيف الناس يا وليد كانت لاحظ انه معناها لي برودوي نتاعنا سون بيان اكسبوزي، معناها نخدموا برشا على الاكسبوزيسيون، نخدموا برشا على الديمونستراسيون. ليكيب نتاعنا سون بيان فورمي. إلكترا عندها توا 5 سنين بالضبط. احنا حلينا أول مغازة وحلينا الاكتيفيتي هذه بدات في سبتمبر 2010. احنا توا عندنا براتيكمون 5 سنين جور بور جور، والحمد لله انه الشركة والشان نتاعنا انها قاعدة تعمل في تطور وقاعدة تعمل في ايفوليسيون كونسيديرابل سلون الشارت وسلون البروغرام والاستراتيجي اللي عاملينها مع التوب مانجمنت نتاعنا ومع جروب روكي اللي ننضويو تحته. الهدف من المغازات هذوما انه توا باش نقدموا للكونسوماتور فينال ان برودوي فيني، نقدموا للكونسوماتور فينال ان برودوي électroménager et meubles d'une très bonne qualité avec un prix très raisonnable. واحنا الحمد لله الى حد الان عندنا 15 مغازه. في المغازه هذه عندنا 15 مغازه موجوده في سوسه، موجوده في الكابون، في الحمامات، وفي جرومباليا، موجوده في تونس. وان شاء الله الهدف نتاعنا المستقبلي القريب عندنا زوز اهداف قريبه المدى. الهدف الاولاني هو في اوائل 2016 ان شاء الله باش ننطلقوا في حلال مغازات في منطقه الشمال الغربي باجة وجندوبه. الهدف الثاني هو باش نطوروا الفكره نتاع الموبيليا، معناها الكونسيبت تاع الموبل اللي احنا تو حاطينه في الكترا في اطار سلسله من المغازات اللي هي منفرده، سلسله من المغازات اللي هي سيباري على الكترا تتسمى الكترا هوم. Electra fait partie de la société Audiocom, filiale du groupe Lucky. Le groupe Lucky compte une trentaine d'entreprises. On est bien diversifié dans l'industrie, distribution et services. La volonté de la direction générale, c'est d'aller plus loin dans la distribution via Electra et Phono, bien sûr. Electra Heavy fait 500 mètres carrés au total. Prochainement, il va y avoir aussi l'inauguration de Rouge. Poloto معليش قاعدين توا نحلوا في لي بوان فونت هذوما tout simplement خاطر احنا on mise sur la proximité avec nos clients. On vise aussi le service après-vente. نحبوا حورة
pratiquement satisfait du service de Electra. Et en même temps, on mise aussi sur le commerce électronique. On a toute une campagne publicitaire à electra.com.tr. Donc là, il va y avoir aussi des promotions, il va y avoir aussi des avantages pour les gens qui achètent en ligne avec Electra et aussi bien pour Follow. Inch'Allah, comme قال Si Mohsen, il va y avoir des points de vente Béja au Jendouba, mais aussi des zones intérieures, autres que Béja Jendouba, dans la République, auront lieu aussi, vont faire partie plutôt de notre stratégie et de nos implantations futures, aussi bien pour Electra que Follow. L'inauguration du showroom في بومهل vise essentiellement la proximité et en même temps assurer le service après-vente pour nos clients. Bien sûr, احنا ما نجمش نقعدوا كان في ال 15e magasin هذا il va y avoir d'autres disons points de vente aussi bien كيما المروج que Béja, Jendouba, Sousa et en même temps des zones intérieures كيما القصرين سيدي بوزيد والجنوب حول المنتوجات اللي disons exposées هنا تمشي tout dépend de la population اللي موجوده هوني tout dépend de la zone bien sûr. Il y a des prix pour tout le monde, des entrées de gamme, moyenne de gamme, haut de gamme bien sûr. On est diversifié et بالعكس نحبوا الحريف كي يدخل هون يخرج كان فرحان.